Ripengrang, nisoenggipa sakantikon rim·chaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rim·chaksoa. Indakemingna, da·alde ian tinide last chance Sonibar sal. Da·alni tarikde 01 06 2024. Da·alde June-ni 1 tarik ong·engjokmo. Jadok ong·engjok. Indakemingna da·alde Sonibar sal, da·alde bara club-ni kal·ani chance ne, bara club. Unigimin na·simang target-rangko nigrikemingna kal·bo aro na·simangna anga namen gutirangkode ra·baa, indiba Sonibar salode formula jumangrang gita melirongja, unigimin na·simang an·tangtangni target name nikenchim ong·ode, na·simang kal·e nina gita man·gen. De, da·alna joljol house aro ending-ko aro gutirangko niangna. Skanggipa da·al 1 tarikna house-ko on·atenga. 6 house, 1 house. Ending de, 8 ending, 3 ending. Ianingkon na·simang name dake tariemingna kal·bo. 16 61, 83 38, 68 86, 63 36, 18 81, 13 31. Ianingkon na·simang ulta bulta dakemingna kal·na gita nanggen. Joljol da·ode direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-na 74, 76, 79, 87. Jeko na·simang ulta kae kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·bo. Ia direct number-oba target-rangde namkalenga. Na·simang ulta bulta kal·na gita man·gen. De, screenshot ka·e ra·bo. Da·ode hit number-ko on·atna anga. Hit number-na 05, 15, 17. Iarangsan minggittam, iarangoni namen target-rang donga. Unigimin na·simang iarangonikoba jekon ulta kae kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·bo ne. De, da·ode mai dake house aro ending-ko kal·na gita nangachim, iarangko on·aignok, na·simang screenshot ka·e ra·bo ne. Da·ode first round-o batako kal·aha mijalde 01-ko kal·abamo, 01. Da·ode 0 house, 1 ending. 0 house-ko kal·genchim ong·ode, iachi house-de ge·sa house-ko kal·rongbataia, 7 house-ko ne, 7 house-ko. Indakemingna ending de 4 ending, 6 ending, 9 ending. Iarangko kal·rongskaa. Unigimin na·simang jemangan ending aro house-ko kal·engachim, na·simang ending aro house-koba tariemingna kal·na gita man·gen. De, da·alni target aro number-rangde iasan ong·aigen. Unigimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo da·alde aro na·simangni target nikenchim ong·ode kal·bo. De, iasan nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.